Саба шерфініз қайырлы олсын бүгін Қырым ижғалының 754 күні. Сон кәдесе вақиғаларының заман тақымы таныш етежек. Бүгін Русия Донецк шер махкемесінде Надежда Савченкоға махкеме окумыны сеслендірмеге девам етежеклер. Полиция хадимлері қавсызлығының құветлештірді, махкеме бинасы әрбір тарафтан имайы етіле. Кіріште полиция хадимлері ОМОН ве казаклар болыналар. Махкеме кетішатыны дүния саясетчілері низарет етелер. Алмания тыш ишлерінің матбаат қызметі білдіргене көре муэсесе елбашчысы Франк Вальтер Штанмайер ярын Москва зияреті чевесінде Украина учудисының меселесіні көтережек. Адвокат Марк Фейгеннің тахменіне көре ярын Америка Қошмаштатларының Госдепартаментінің башы Джон Керринің зияретіді Савченконың тағдырыне тесір ете біле. Надежданың дабыр адвокаты Николай Полозов білдіргеніне көре қыз жесаретлікні көстере. Она сказала, что она не намерена признавать этот приговор, каким бы он ни был, никак. Она не собирается на текущий момент обжаловать, подавать апелляционную жалобу. Мало того, она уверена, что тот уровень поддержки в мире, связанный с ней, неизбежно должен привести к ее освобождению. И она считает, что если сейчас она даст слабину, то это только отсрочит ее освобождение и возвращение домой. Она сказала знаменитые слова из Солженицына и Шаламова: «Не верю, не боюсь, не прошу». Это вот то, что сейчас из себя представляет Надежда Савченко. Поэтому какой бы приговор российский суд не вынес сегодня или завтра, на нее он не будет иметь никакого влияния. Она также намерена по истечении 10 дней после вынесения приговора объявить сухую голодовку. Вот я сейчас в зале суда отговаривал ее от этого. Нет, бесполезно. Ее цель и требования остаются прежними. Она должна быть освобождена, она должна вернуться домой. Поэтому, если у нас хотя бы будет половина стойкости, которая есть у Надежды, то я уверен, что в конечном счете мы победим. Русия Украина учудисыны ишғал етілген Қырымның ел теліне дәніштірмеге теклиф етеді. Новая газета интервьюсында Украина қавсызлық қызметшісінің меслячысы Юрий Тандит айтқанына көре, она бұл ақында Кремльге яқын олған инсан айтқан. О рейнлерінің азат етілуі үшін Қырым елі истиқрар бағыны құрмаға юг ве юлжыларыны сербез кечірілмесіні талап етті. Ама бөйле теклифлер рет етілді. Бүгін ве ярын Харьковдегі Русия баш консулығында қапалы қапылар күні. Муэсесе сайтында білдіргеніне көре дипломатлар гражданларыны техник себеплерден қабыл етмейджеклер. Мартының 6-сындан Харьков консулығы янында Надежда Савченко ве Кремльні дегер рейнлеріне дестек костырып акциясы кечіріле. Ми обурені тим, що і Надія Савченка, і ще багато громадян України знаходяться у полоні фактично у Російській Федерації. Цих людей треба визволяти. Україна має докладати зусиль для визволення наших патріотів, наших героїв. Краснов Кенеде апысты. Неон Киевнің Шевченко район махкемесі геже сат онға қадар Азов Қырым корпусының елбашчысы Станислав Красновның іші бақылды. Оны F апысынден тақиқат изоляторына кечірділер. СБО-ны силянын қанунсыз қолануында терактларының тешкіл етілмесінде ве девлет қайынлігінде қабатлай. Махкеменің кетішатыны мұхбиріміз Эльвина Сидбулаева низарет етті. Өледен яғы гечеге қадар. Бүтін бұл вақыт девамында Шевченко район махкемесінде Азов Қырым корпусының елбашчысы Станислав Красновға махкем жазасыны белгілі еділер. Оны силянын қанунсыз құланывында терактларының тешкіл етілмесінде ве девлет халингінде қабатлайлар. Сабайси Киевнің дегер махкемесінде Красновның мүлкіні апис еттілер. Слідчим суддею було прийнято рішення про накладення арешту на все вилучене майно. Велика сума грошових коштів в доларах, в гривні, російські рублі, білоруські рублі. Були вилучені також певні рідини, які передані на експертизи для встановлення, чи могли вони бути елементами вибухових пристроїв, вибухівки. Також було вилучено, на даний час не встановлено слідством, чи це макет, чи це мисливська зброя, чи вогнепальна АКСУ-74.
Красновның майесі учкере махкемечіні іштен чықармаға талап етті. Mahkeme ise ularını lahu etti. Bundan son daha bir sıra müracaatlar kelmege başladı. İşke müstakil tibbi ekspertlerini celp etmege tırıştılar. Çünkü Krasnov sağlık vaziyetinden sebep SIZO'da bulunmağa yasak eken. Bundan da gayrı Krasnov'un korçalıcısı ona Sankeşeklin ufakında evvelden haber etilmegenini ve o hala da Ahmetçet'te militsiya xadimi olarak çalışkanını bildiredi. Krasnov'un ozu ise Yakhlunov'ni Ukrayna Xavfsizlik Hizmetinin intikamı olarak adlandırdı. Коли я разом з друзями також перекрив цей поток контрабанди, на якому наживалося СБУ, тому що з кожної проїжджаючої фури СБУ там отримувала мінімум $10,000. І найголовніше, що коли я з побратимами ми зробили так, що ці електроопори впали, тобто я безпосередньо до цього причетний, і СБУ теж це прекрасно знає, що якби не я, то електропостачання в Крим далі так само продовжилось. Я вважаю, що це є нічим іншим, як розплатою за ці мої дії. Mahkeme toplaşığını başka kunge geçirmek için sebep tapılmadı. 72 saat geçken olsa da prokuratura işine bakmağa devam etmeye talep etti. Çünkü qabatlayıcı tarafının fikrince advokatlar işini mahsus uzatarlar. Mahkeme şartlarının izahatını dinlegen son kararını bir saatten son seslendirdi. Змінити підозрюваного Краснову Станіслава Становича 12 вересня 1936 року народження Виженців міста Сімферополь, Крим, за обвинувальний захист домашнього арешту тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання підозрюваного Краснову Ламайте нічого. Шановні суди. От сюди. Krasnov'un advokatları aytkanına göre yakın vakitte çıkargan kararını şikayet edecekler. З домашнього арешту на тримання під вартою до 26 квітня. Тобто попередня ухвала була змінена. І адвокати, ми будемо подавати, звичайно, апеляційну скаргу. Ми були готові до сьогодні, що сьогодні його візьмуть під арешт і вивезуть на ізолятор тимчасового тримання Служби безпеки України. Він був готовий до цього. Krasnov'a kol tutkanlar bir kereden Şevçenko rayon mahkemesinden ketmediler. Onlar provokatsiya yapmağa tırıştılar. Militsiya xadimleri ise çetten bakıp durdular. Elvina Sidullayeva, İslam Pinka, Zaman, ATR. Belli mütefekkir İsmail Gasprinski'nin doğum yılından 165 yıl geçti. Bu münasebet ile Bahçesaray'da laleler saçıldı. Cemaat ve Medeniyet erbabının abidesi yanında Kırım Tatar cemaatçılığı, Bahçesaray Tarihi Medeni Koruk ve İsmail Gasprinski Müzeyinin kadimleri ve Ahmezcit'nin Kırım Tatar Müzeyinin kadimleri toplaştı. Aksiya iştirakçileri lalelerini saçkan son İsmail Gasprinski'nin mezarını ziyaret edip dua okudular. Отдать свою дань нашему великому просветителю Исмаилу Гаспринскому. Хочется, чтобы вокруг его памятника всегда было красиво. Исмаил Гаспринский – великий человек Бахчисарая и всего крымско-татарского народа. Много замечательных слов он сказал о том, что мы должны быть едины. Тильде и штефи кирде брлят. Он сказал, что если хочешь помочь народу, начни с того, что доступно и понятно. Bu sonki haberimiz edi. Sizga xayrli kunlar tileymiz. Ko'rishmak üzere.